Udine! Udine! Tutti insieme! Udine! Udine! Ecco. Alore, sin ca tal mieç da le fieste pal Udin che e je lade, e jere ore, in Champions League, e viodìn ca di domandâ a cualchidun, insome, cualchi alc. Viodìn, dai, viodìn alc di fâ. Ce âtu, ce vûtu? Anìn. Ca tal mieç de fieste par cheste Udin che e je rivade in Champions League. Mi sa a me che le fieste, insome, e sedi avonde buine, ce dîstu? Ma io sono plenamente d'accordo con te, è une fieste, no, ma aspetta, no, ma aspetta. No, è une fieste bielissime, jo no vevi problemi, no dubitavi su une manifestazion dal gjenar, ancje se vessin pierdût, al sarès stade une manifestazion compagn. Al jere une zornade biele par fâ une fieste dal gjenar. Un altri an i festegjarìn la Champions League. Le vitorie. La vitorie, la vitorie, la cualificazion a Parigi. A Parigi. Sperìn ben. Sperìn ben, sperìn ben e basta, appunto. Di dulà ventu? E ven di Codroip. Benon, grazie. E tu? Di Udin. Forze Udin, maman. Ciao. E grazie, maman. Buonasera. No, no, intant i tachi jo. No stin a fâ cumò. Mi scusi, alore, mi scusi. No, no problema. Alore, sin ca, daûr o vin le fieste par cheste Udin che e je lade in Champions League. Bielissime. Jo no ai peraulis, tu âtu cualchi peraule di dî? Fieste, fieste, fieste. O disevi prime a lôr, il prossim an fasìn fieste par Friûl, no si va a vore il prossim an. Dut l'an, no si va a vore dut l'an? No, chê dì chi no si va a vore. Doman lunis nuie? Nie, nie di fâ. Fabrichis, uficis, dut sierât. Dut sierât, dut sierât. Sarès biel? Magari, no? Sperìn ben, sperìn ben. Ancje jo o speri. Secont te, domande, cumò une domande tecniche, une di chês, insome, di professioniscj. Sì. I preliminârs. Eh? Eh? Alore, ben o no? No mi fot. L'impuartant al è lâ a Manchester. A Manchester? Magari, a Manchester, diretamente. Une scuadre fuarte che ci buti fûr. Eh no, eh no, scuse, cheste... Une scuadre fuarte che ci buti fûr. Parcè se o lin là, o vin di lâ cul KR Reykjavik, eh? E dopo o vin fastidis istès. Alore o nin cul Manchester e ci divertìn, no? Sperìn ben. O lin in un puest che al è favolôs, no? Par football. O crôt propit di sì. Intant grazie. Grazie a te. Forze Udin. Simpri. Viva. Salût. Viva. Mandi, fantastic. Dammi questo sorso. Bon. Bon. È un americano fortino. Frute, ce pensistu di cheste partide dal Udin? Biele, biele. Propite biele, une biele robe. Mancul mâl. E cumò o viodìn di cuantâ cualchidun lant ator pes stradis. Alore, sin ca, plui o mancul, dentri te fieste par cheste Udin in Champions League. Là vie, a man çampe, o vin une sglavinade di int. Però sin a Udin, in place San Jacum, dongje place San Jacum, place lis Jarbis. Chê bande di là, ma no si rivave a sintî nuie, casin di int che e festegjave. Cumò anìn a dâ un cuc al, no dîs dulà, parcè che, insome, no nus àn paiât par fâ le publicitât, intun puest dulà che a son i zuiadôrs dal Udin e altre int che e fâs fieste, insome, in cheste citât, vuê, pardabon, contentonone. A puest? Mancul mâl. Vive! Anìn! Jo no sai se si rive a viodi alc, ma lu disarai istès. Sin tal mieç de zone VIP dai festegjaments dal Udin. Là vie, là vie, i zuiadôrs a mangjin e a bevin a spesis de societât e dai tifôs. Ma a àn reson, parcè che a àn meretât chei festegjaments ca, parcè che o vin vinçût le rivade dentri te Champions League, almancul tai preliminârs. E alore, cumò, cjandelis, biele int, dute une robe VIP, ce vino di fâ? che de curve a son di cualchi altre bande, ma nô o sin encja ca parcè che o vin di documentâ propit dut. Ce vino di fâ? Anìn a dâ un cuc o no? Intant viodìn se no nus dan cuatri fracadis jù pal cjâf. Ma anìn a viodi, dai. Anìn. Go, Pearl, go! No nus scolte, chel fantat là vie, chel biel fantat, al è Pearl Kroldrup, che al è un bulo, un bulo, o no? Ma cul mâl? No, forza Friûl! Udin, oh Signôr! Jo o soi Leila. Si sin za viodûts, vuê o no? Sì, allo stadio. Tu âs molât un secont, eh? No, no, no. Ma dûr. Come che, insome, e je just fâ in chestis zornadis ca. Cui spietistu ca, cualchi zuiadôr? Ma sì, Kroldrup. Che alore jo o ai di dâti une brute notizie, eh. Kroldrup al è za jessût. Mâl, mâl. Forsit al torne. Bon, lu spieti ca jo. Cui jere chel biel fantat li daûr? A bevi une robe in compagnie cussì. A son i zuiadôrs, a vegnin fûr, a mi semein dutis bravis int. Beh, a son brâfs fantats, dai. Sì, cussì, disponibii, ti fâs la fotografie, tu sês content, cussì. Ma Kroldrup, al è un bon partît par une fantate? Secont me sì. E je une giovenute li che e je dôs oris che lu tache, ma lui al è un ninin durut. Eh, o ai capît. O ai capît. Ma cui isal jessût encje, dongje Kroldrup li? Nome lui? Ah, no, a son jessûts ducj. Ducj? Ah, ducj. Al è jessût Kroldrup, al è jessût Felipe, al è jessût Sensini, De Santis. Mo no sai dîti ducj, ma al è jessût un biel pôcs. Bon, bon. E spietìn che a rivin fûr, beh, insome. Eh sì, sì, che a pueste, come spietìn. Che adès a partin fûr dôs biris ancje, cussì par compagnâ, no? Sarès ancje ore. Eco. Convien plui vide, eh? Bon, grazie. Di dulà sêstu? Cisterna governa. Ma cui, no salte fûr plui nissun ca? Vicenzo, Iaquinta. Oh, Vicenzo, Iaquinta. Oh, Vicenzo, Iaquinta. Oh. Al è Vincenzo Iaquinta. Alore, e je dure parcè che e je stade une zornade dure, une vore, une vore dure. Al è stât cjalt, al è stât, insome, dut faturôs, ma sin ca. Sin ca tal mieç dai festegjaments pal Udin, dongje di un locâl che no disìn il so non, i zuiadôrs a saltin fûr un par volte a fâ, insome, a fâ autografos, a contâ robis, a fâsi viodi, e la int e je contente, insome, mi semee ancje just, no? E cumò, insome, viodìn cui altri che al salte fûr. Mandi, frute. Mandi. Sì. Alore, tu tu sês ca a vore, intant che la int di fûr e fâs fieste, ti semee just? No, par nie. Par nie. Ma compagn, no sta preocupâti, insome, no stin a formalizâsi masse. Parcè e je finude la bire ca? Perché, non lo so. Masse cjochele? Masse cjochele, o crôt. Bon, grazie. Prego. Bon lavôr, ma nol è just che tu sedis ca a vore. No, no, è giusto, è giusto. Cumò anìn dal to, insome, dal to boss e disìn dut. No. E je di vergognâsi, i siôrs dentri che a fasin fieste e i biâts, i sotans chi fûr a spietâ. I salvadis, just, nol è just. O vin drit al nestri tai di vin. Ma secont te, scuse se torni a domandâ, ma al è just che i siôrs a sedin dentri? No, nol è just. I sotans chi fûr a spietâ un got di vin? Appunto. Ma no. Un messaç a Pozzi e a chei altris. Vignît fûr! Ce vûstu? Vino di fâ la rivoluzion o no? Sì, vin di fâle. Ti dîs jo. Cumò domandìn. Anìn, anìn. Vuatris no savês ce che al è chi dentri. Nuie. A son fameis dai zuiadôrs, dute une sglavinade di biele int, Briatore, o crôt, ma no soi sigûr. Insome, dute une schirie di personis importantononis, e ancje cualchi frut che al duar, biât, parcè che al è strac, al è ancje tart, e insome, bielis feminis, biei oms, biele int, come che si dîs, il jet set di chiste citât, che si cjatin ducj ca insome par fâ fieste par chiste Udin. Jo cumò o soi strac, i varès gole di bevi un spritz o un alc altri, ma nissun mi dà nuie parcè che i siôrs a son li dentri e biâts e son fûr che a spietin. E cussì. E intant a àn metût sù le sigle de Champions League. E cumò e tache le techno. Vuatris no saveis cui che o veis ca. Parcè che chi dongje di nô e je une des zuadores che cul Cjasielis a àn fat il salt di categorie. Bravissimo, bravo che lo sai. Balon al feminin, balon che al zuie ben e che al vinç. Alore, de serie B par rivâ a A2, juste? Sì, just. Contentes? Sì. Insome, Cjasielis in A2, Udin in Champions. Une anade maraveose. Di plui. Eco, cioè, dulà zuitu cuant che tu sês cu le scuadre? Centrocamp? Sì, in fasse. Tipo? Tipo Pieri? Tipo Jankulovski? Sì, Jankulovski. Però, nuie po di mancul? Metìnle cussì. Metìnle cussì. Jankulovski, va. Bon. E alore fuarce Cjasielis. E fuarce Udin. E fuarce Udin, graciis. Sì. Une bussade. Graciis. E no sta incjocâti. No, ormai e je lade.